Hai guys, di video kali ini aku mau menunjukkan adikku. Mau lihat? Let's start then. Tada, ini dia lagi menangis. Ya videonya enak banget kalau aku tidur pakai selimut. Dan aku masih ngantuk. Aku bangunnya jam 3. Aku gak tidur malam karena aku masihnya jam 3:30. Jadi aku nggak sekolah karena aku batuk. Aku batuk karena aku main-main sama adikku. Jadi itu saja videonya. Bye.